Alright, tompinai. Okey, kalau kamu nampak ini, ini vlog Foji vlog Potong Pesona. Potong Pesona. Alright, itu main bearing saya kasih guna Taiho punya. Okey. Begitu dengan bonnet bearing, begitu dengan piston ring. Piston ring saya kasih MPR. Okey. So, di dalam tu sudah saya tanam main bearing punya lapisan sebelah. Okey. Satu lagi mana? Oh, ni nah. So, kita taruh minyak dulu. Apa itu? Sini empat. Ya, satu. Ini tengah-tengah. Nombor 3. Sini. Empat, ya. Ini nombor 4. Dia ada tulis 4 tu sini. Ini nombor 5. Nombor 5 sini. Dia ada tulis tu 5. Cuma ke arah sini. Nombor 2. Cari box dia saiz 19, silap saya. 17. 17, kita cari handle. Saya punya handle pun pi mana sudah. Kita akan ikat dari tengah-tengah lah dulu. Nanti baru kita torque. Ada satu cerita kawan saya kemarin saya jumpa. Dia punya tu hari saya sudah cek. Macam bunyi bahagian-bahagian gearbox lah. Tahun lalu tu, nda silap saya. Anak buah si Nizam. Jadi satu kali saya tanya dia kemarin, saya terjumpa dia. "Kau punya kereta okey sudah kah?" saya bilang. Saga BBT yang macam saya punya. Dia bilang tu hari tukar piston, dia bilang. Piston yang bunyi. Alalah. Piston yang bunyi tu bilang. Nak sandi. Dia kerja di Dewa itu. Terus saya akan ikat dulu. Oi. Ini orang lama saya pakai torque begini ya, yang ada meter. Jangan ketawa saya pakai ini ya. Saya sudah terbiasa. So, torque, kalau mau saya pakai torque pun boleh juga, ada di sana. Tapi saya lebih selesa pakai ini. Kawan saya, bukan kawan lah, kawan-kawan kawan gitu. Dia bikin 4AG. Kalau ada satu namanya lah di KK. Dia pakai besi saja. Wait. Apa, bro? Mau pakai ini, guys. Baru lah, guys. Oh, shit. Barang baru, oh. Okey, tompinai. Ini barang baru saya jumpa, oh. Ini boleh pakai ni. Ini taruh di motor kah, bawa jalan-jalannya ni? Motor boleh. Oh, shit. Biskar boleh ni kan? Biskar boleh. Apa saja boleh. Iyo, di mana kau beli? Sekarang sudah 60, saya mau cuba sampai 90. Kita tes sampai 60. 90. Selama saya pakai ni, belum pernah buat masalah lah. Okey, sekarang sudah 90 ah. Kita cuba pigi 100. So, tengok kekuatan lah. Tengok kekuatan tangan. Kau sendiri mau rasa ni barang. Okey, tidak mau jalan sudah, cukup. Ini cukup sudah. Try lagi. Oh, tu. 100. Ya. Okey, seimbang. Dia tidak jam. Senang sikit kerja lah, ada stand. Syukurlah. Syukur sama Tuhan. Tuhan bagi tenaga dan dapat kumpul duit, bali impian yang saya mau, barang yang saya mau, barang seorang mekanik. Oh, cun-cun. Ini 100. Boleh lah. Tadi pun, ini ikat pigi, ini tidak dapat pigi 100, tidak boleh. Ini semua 100, ini 90, 90. Ini saya begini tidak mau sudah, cukup lah. Okey. Ada ini, 60 lagi kasi terbalik, terbalik. Syukurlah. Okey. Ini siap begini pijak. Syukurlah. So, besok kita akan pasang piston, masuk tu piston, tu. Pusing begini. Nanti pusing lagi, ikat lagi begini. Ai, ai, siap. Okey, teman. Si Mister Bobo pun senang hati dapat ni barang. Pakai ni barang. Dulu kita mau kasi pindah-pindah-pindah lagi sama dia. Sekarang, dia pun buat kerja sana, saya pun buat kerja sini. Masa cepat jalan. Oh, okey, teman.